gbangba làṣà òde Ọ̀yọ́ àbí akíkanjú kan. Àjànàkú kọjá mórí nǹkan fìrí tá a bá rí erin ká láàárẹ̀ erin. ìran àjànàkú kan yára ọmọ tẹkùn bá bí ẹkùn ní í jọ. àtàrí àjànàkú ńkọ́ kì í ṣẹ̀rù ọmọdé. ìbí nbí tí a bí àjànàkú sí ilé ayé ni àwọn òrìṣà ti ń ṣe àjọyọ̀ rẹ̀ nítorí wípé àkàndá ọmọ ni. àwọn tó láyé tún jùmọ̀rò lágbára yàtọ̀ sí wípé ó jákàndá wọ́n sè é ó jiná láti rèwerèwe. àmọ́ ṣá ìkòkò tí ó jàta èdè rẹ̀ ó pọ́n ọmọ tí ó bá sì já ṣàmù àti kékeré ní ti ìṣẹ́nu ṣámúṣámú. ó yẹ dà. àtòbẹ̀rù akọni làjànàkú alágbára tí ń pa alágbára ránṣẹ́ ni. gbogbo ọ̀tá tó bá dojú ìjà kọ ní borí sógun. ẹni bá fọwọ́ pajú dà àjànàkú àtàrí rẹ̀ lẹ́lẹ̀. tàǹjẹ́ gbéná wojú àjànàkú. Àjànàkú. ó lágbára mọ́tọ́run wá púpọ̀ bẹ́ẹ̀ àwọn òrìṣà tún ro lágbára. akíkanjú náà wá máa kó sínú páńpẹ́ ẹ̀fẹ́ o tó rọ́rọ́ ọ̀fẹ́ láyé bí àdánwò ní lóòótọ́. àjànàkú nífẹ̀ẹ́ obìnrin rẹ̀ tó bẹ́ẹ̀ gẹ́ tó fi gbogbo inú tán. àjànàkú má jagun. àní o má jagun. ikú ogun ní pa kíkanjú ikú odò ní pòmùwẹ̀ ṣùgbọ́n tẹ́ni tẹ́ẹ̀jọ jẹ lérewé tẹ́ẹ̀jọ mu lérewé tẹ́ẹ̀jọ gbórí ilẹ̀ tẹ́ẹ̀jọ mu tẹ́ẹ̀jọ daṣọ eléwé ńwẹ̀ bóra bá gbẹ̀yìn lẹ́bọ jẹ́ kí láà ti ṣe yìí sí. ọ̀dàlẹ̀ ò fojú rẹ̀ wò nìyàn bẹ́ẹ̀ àpànìyèsí ìfẹ́ kí wọ́n mú dà kọjá lórí òun. nígbà tó kọjú sájànàkú ó ta ìgbà tó kọ̀yìn sí ó ta ìgbà tó kóhun nìkan àjànàkú tèrò ara rẹ̀ pa. ogun ìfẹ́ ọ̀tẹ̀ ìjàgbara àti ọ̀pọ̀lọpọ̀ figagbága kíkanjú. Àjànàkú ń bọ̀ lọ́nà.